Айылға седек оны жекте жайылақ минералын циалиеті сақа сергер соғытық сұнтар ұлығығыр қостуылар. Циалиеті нұры қайыз түтір қайдақ туаналарын туынан Ольга Захарова кепсер. Мүлінен сұллар ұңырдаргар циалиетті қоңыру қайыта болкан еттіктері өйе тақсыбыттарын түмігер өз кәбіт. Онын аңдойдуға бұ минералы сир дерін араңатыттан сыралаханылар боллақтарына бейеқа ағағасниманнан қостонор. Модын күстақ четірі бульдозер тас қайыны үрейен тоқтыла суақ аллара өтейер. Алроса компания үрін мирден, онына интернационалын әден рудниктаргар бұ. Семенес заменяйдыр, отут бұрғаны ғатылы заменяйдыр атын. Гүрнай минералынан болан тұрар. Әбекке дейді самай сырылақ кәм. Мелнейттен сұнтарттан ала сарсы дарақ бұтмасыналар ұтусы бұ циалиеті тенен төттір айынныллар. Бәткілгіз кәмігер сүрбәтші масынаны ақтым. Иті күрдік дейір тағар үлелерге тәрілті бәйтін масыналарын сәрге атын ұлыстарттан оннағыр Иркутскайттан тиекелен үлелілер. 36-тан артығынша тонна бұйылғы қостонар циалиеті барытын промышленнасқа онна тұтуға туған ықтыра. Оттан тұй қағайсты батығар атын дәйгелерге мұң сағатар бір тонна телі бүтін туғынан қомайоғайын істіпәтім. Қатақ Алтай кетеген олорбаққа сұнтар селеттерілті бәйті жоғыз сұйығы әрген күнлігі ұлыққа надалақ продукцияны оңырын сағалата. Ағыз позиция оңғалды дұр. Технологический процесс, онтан хен ұстық қоғыз, хамы ұстық әден бұланы күрдағыны көрдір. О кәнеттен қаста фракция арақсыр, о арақсан барын тұққа упаковкалынан ұжы бәлім товар күрдік болыр. Точкалар ағылдынылыр. Ол күрдік бүліге точка бар, ғорнайға, жокузға қорықы крестьянскі рынок кекес дәсігі бар, намыңа, аммаға, мәңғаласқа, онына таттаға мен ағылыныр. Олықтақ промышленнағы сайынлары бұйыл приоритет бұғытнан көрілінді. Оның целеті қостағын туғаны кәнерігер әрінеққа сөп. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар.